Ingxaki yokushokoxeka kwamanzi ngomnye umba otshisa ibunzi kulomaspala umbaxa iNelson Mandela Bay. Imbalela yenye ingxaki kulomaspala. Le nkokheli yeDA uJohn Steenhuisen uthi iqela lakhe lezopolitiko linalo iqhinga elinokusombulula ingxaki zokushokoxeka kwamanzi kule ngingqi. If the National Department cared about what was going on in like Nelson Mandela Bay, there would be water engineers here assisting. What we can offer the people of Nelson Mandela Bay, however, as the Democratic Alliance, a party that was in government here before, where the city was making tremendous progress, is a way out of this terrible situation. Thina singumaspalati obakhathaleleyo nobahoyileyo abantu. Siyacela ke iDA ingacampaigni ngamanzi nemibane kuba kaloku ezonto ezo zisetyenziswa ngabantu. Mabasebenzise imanifesto yabo for ucampaigna. Lo masipala uphinde wathi uqesha iiplumbers ngeenzame zokukhawulelana neengxaki zokuvuza kwimibhobho yamanzi. Ndinguzolani Moya weendaba zeSABC ndisedispatch kwiphondo leMpuma Koloni.